Xya nqe lus tseem ceeb nyob rau hauv kev ua neej, ib tug tib neeg yuav tsum mloog tsawg tshaj plaws yog mloog ib zaug, es kom thiaj li pab tau koj lub neej nyob kaj siab mus lawm yav tom ntej. Nqe lus thib ib, luag lo lus yuav hloov tsis tau koj lub neej, tab sis koj lo lus yuav los hloov tau koj lub neej, hloov tau koj tus cwj pwm kev coj ntawm koj tus kheej. Yog li ntawd, koj yuav tsum tau ceev faj koj lo lus ua ntej uas koj yuav hais rau lwm leej lwm tus. Nqe lus thib ob, lawv ntxub koj vim yog lawv swb koj hauv kev ua neej. Tus neeg rub koj ko taw vim yog hais tias lawv lub neej tseem nyob tom koj qub qab, lawv lub neej tseem poob qab dua koj. Tus neeg hais koj tsis zoo vim tias lawv ntshai koj, lawv ntshai tsam koj lub neej zoo tshaj lawv, lawv ntshai tsam koj muaj peev xwm ua tau tshaj lawv. Nqe thib peb, lwm tus yuav coj li cas rau koj los yog lawv teeb meem, koj yuav coj li cas rau lwm tus los yog koj teeb meem. Yog li ntawd, tsis txhob ntshai tsam lwm tus hais tsis zoo, tab sis yuav tsum ntshai tsam yus hais tau tej lo lus uas tsis zoo. Nqe thib plaub, tib neeg lub qhov ncauj mas hais li cas los tau, lawv nyiam koj ces lawv hais lo lus zoo rau koj, tab sis yog lawv ntxub koj ces lawv hais lo lus phem rau koj xwb. Yog li ntawd, koj yuav tsum nco ntsoov coj kom zoo, ua dab tsi los yuav tsum ua kom zoo nyob rau hauv koj lub neej, es lwm tus yuav hais li cas los koj thiaj li yuav yog ib tug uas neeg zoo thiab yuav yog ib tug neeg muaj yeej nyob rau hauv koj lub neej. Nqe thib tsib, tib neeg lub qhov ncauj txaus ntshai, tab sis tseem ntshai tsis tau npaum tib neeg lub siab. Tej tus mas hais lus luag ntxhi, hais lus luag hnyav, tab sis nws lub siab tseem tsis tau zoo. Yog li ntawd, ua ntej uas koj yuav ua zoo thiab koj yuav mus ntseeg luag lwm leej lwm tus tej lus mas koj yuav tsum yog ib tug neeg uas paub txog tib neeg lub siab thiab yuav tsum ntsia lawv tus neeg tus cwj pwm coj rau koj xwb es tsis txhob lam ntseeg lawv tej lus yooj yooj yim. Vim hais tias ua neeg nyob muaj qee leej qee tug hais lus phem rau koj tab sis nws tsis tau coj phem rau koj, ho muaj qee leej qee tug mas nws hais zoo kawg nkaus li rau koj, tab sis lawv lub siab mas twb xav muab koj tua los yog xav muab koj ci noj lawm xwb. Yog li ntawd, ua ntej uas koj yuav mus ntseeg ib tug tib neeg twg mas koj yuav tsum saib kom zoo mas koj thiaj li yuav tsis yuam kev. Nqe thib rau, luag lo lus mas yus yuav tsum ntseeg ib nrab xwb, tsis txhob mus ntseeg luag tag tag es yus thiaj li yuav tsis raug dag. Ho yus lo lus yuav hais tawm los yus yuav tsum hais ib nrab xwb. Ho yog thaum uas koj muab koj cov lus hais tas lawm, es thaum kawg koj ua tsis tau, thaum kawg koj hais lus yuam kev, mas koj yuav thim koj cov lus rov qab mas nws yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li. Yog li ntawd, peb yuav tsum tau ceev faj txog ntawm kev hais lus rau lwm leej lwm tus. Nqe thib xya, txhob ntshai lwm tus lo lus hais, yuav tsum ntshai yus tus kheej lo lus hais, vim hais tias luag lwm tus lo lus hais mas yeej ua tsis tau li cas rau yus, tab sis yog yus lo lus hais es hais tawm yog ib lo lus uas tsis zoo, mas yuav ua rau yuam kev, yuav chob lwm tus lub siab, yuav ua rau lwm tus mob, yuav ua rau lwm tus muaj kev tu siab, tsis zoo siab. Yog li ntawd, yuav tsum ntshai txog kev hais lus ntawm yus tus kheej ua ntej hlo, es saib zoo koj cov lus ua ntej koj yuav hais tawm rau txhua leej txhua tus. Yog li ntawd, xya nqe lus uas kuv hais tas los saum no yog xya nqe lus uas tseem ceeb nyob rau hauv peb lub neej. Peb yuav tsum nco ntsoov ua li xya nqe lus no kom peb lub neej thiaj li yuav tau txais kev kaj siab, peb lub neej thiaj li yuav zoo mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg tseem los koom mloog kuv thaum pib los txog rau thaum xaus thiab. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm, nyob zoo nej sawv daws.